Bien-aimés dans le Christ, nous sommes réunis au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous avons un Dieu merveilleux, un Dieu admirable, un Dieu qui a établi une alliance avec notre Père Abraham. Et jusqu'à présent, Dieu respecte cette alliance, car ce qu'il a promis, il le fait encore. Dans la lecture du jour, il dit ceci à Abraham. Moi, voici l'alliance que je fais avec toi. Tu deviendras le père d'une multitude de nations. Tu ne seras plus appelé du nom d'Abraham. Ton nom sera Abraham. Car je fais de toi le père d'une multitude de nations. Je te ferai porter des fruits à l'infini. De toi je ferai des nations et des rois sortiront de toi. J'établirai mon alliance entre moi et toi, et après toi avec ta descendance, de génération en génération. Ce sera une alliance éternelle. Ainsi je serai ton Dieu et le Dieu de ta descendance après toi. Maranatha, le Seigneur est bon. Mon frère, ma sœur, dis-toi que l'alliance que le Seigneur avait avec Abraham, il l'a toujours avec toi, car tu es descendant d'Abraham. Tu es fils et fille de roi. Tu es son enfant bien-aimé. Ce qu'il a promis dans ta vie, il l'accomplira. Il l'accomplit en ce moment même. Notre Dieu est un Dieu qui garde l'alliance. Ton nom est Jéhovah, ton nom est Elohim. Au son de ta voix, tout genou fléchit. Au son de ta voix, toute langue confesse. Tu es le Dieu qui garde l'alliance. Il n'y a point d'autre que toi, Dieu qui garde l'alliance. Il n'y a point d'autre que toi, Alpha et Omega. Il n'y a point d'autre que toi, Dieu qui garde l'alliance. Il n'y a point que toi, Alpha et Omega. Il n'y a point d'autre que toi. Le Seigneur a dit à Abraham, toi, tu observeras mon alliance. Toi et ta descendance après toi, de génération en génération. Il a promis également de donner à la descendance d'Abraham, c'est-à-dire nous, le pays où Abraham réside. C'est-à-dire que nous héritons de l'alliance que Abraham a signé avec le Seigneur. Alors, mon frère, ma sœur, ne te détourne jamais du Seigneur, car c'est un Dieu bon, mais c'est un Dieu redoutable. C'est lui qui te protège contre vents et marées, car il l'a promis à notre père Abraham. Dieu d'Abraham, tu es le Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob,
Dieu d'Élysée, tu réponds par le feu, tu es le Dieu de Daniel. Que toi, Dieu qui garde l'alliance, il n'y a point d'autre que toi, Alpha et Oméga, il n'y a point d'autre que toi, Dieu qui garde l'alliance, il n'y a point d'autre que toi. Il n'y a point d'autre que toi, Dieu qui garde l'alliance. Il n'y a point d'autre que toi, Alpha et Oméga. Il n'y a point d'autre que toi. Tu es le Dieu unique, le seul vrai Dieu, celui en qui nous avons foi, celui avec qui nous marchons, celui qui nous parle, ce Dieu qui a une bouche et qui parle, ce Dieu qui a des oreilles et qui entend, ce Dieu qui a des yeux et qui voit. Seigneur, tu ne nous délaisses jamais. Merci d'être celui que tu es dans nos vies. Merci d'être toi. Merci pour ta présence au milieu de nous. Merci pour ce que tu fais dans nos vies. Merci pour les miracles que tu accomplis chaque jour dans nos vies, le souffle de vie que tu renouvelles en nous, nos familles que tu gardes en bonne santé. Merci Seigneur, béni sois-tu Seigneur, élevé sois-tu Seigneur. Mon frère, ma sœur, nous avons prié au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.